Hello, everyone. I'm going to talk a bit about stakeholder engagement now, and I'll give you an example of a working group in which all the different positions that we have seen now are constantly debated. So I think it's very good that we did this exercise before, and we'll get a little bit interaction in the end, and maybe that's also helping us to summarize the discussion we had so far. So stakeholder engagement is an essential component of the EU ETS, and I'll talk a bit about some general considerations that we have around stakeholder engagement, and then show you how it's done formally and informally in the EU and in Germany. So maybe generally it is something that should be part of every system because it provides information, it helps to develop acceptance for a system and to develop its credibility. It also helps to make informed choices because it corrects misperceptions, alleviates doubts, and also addresses concerns. Most of all, stakeholder engagement can enhance the quality of policy decisions that are made because you incorporate the experience of the stakeholders before the law is effective. And that can help to ensure that an ETS runs smoothly and efficiently. It also enhances the legitimacy of the instrument because it creates a sense of ownership on the side of the regulated entities, as they have the feeling that they have their voice in the instrument. So to establish a strategy, first, of course, it's important to identify the stakeholders, who is affected, who else should be engaged, and also how involved will the general public be, depending on if such an instrument will, in the end, put a cost burden on the general public. This is a very important element. Then stock taking. So what's the level of knowledge, and also what's the attitude of stakeholders towards an ETS? And then it helps to prime the debate by, for example, putting out a green paper that presents different options and makes the entire discussion a bit more transparent and stimulates discussion. What we did right here was a pretty similar exercise. So let's look at actors and target groups. On the top, these are more affected. On the bottom, these are less affected. So general public, maybe least affected. Government, of course, fully involved. And then directly affected also in Thailand are, on the one hand, industries and businesses. On the other hand, the power sector. Some other stakeholders are maybe political parties or the unions, certainly business associations, and also financial services, when you think of what we heard yesterday about the functioning of a market. Also, think tanks and research institutions are important stakeholders because they contribute to building up the knowledge and to working on the research questions that are related to the ETS. Environmental NGOs, also an important voice, and then the media, because they are sort of an important transmitter to the general public. Sorry, this is sometimes jumping far ahead. Okay, goals and instruments of a stakeholder process. So it goes from design to implementation to review. Generally, at the moment, you are at the stage of an ETS design. EU ETS
has been in implementation for more than 20 years and has gone through several reviews already. At the moment, we are reviewing for the 5th phase, so this is like a continuous process. And control of processes is important also in PowerPoint. One goal is to build support for the instrument. How can you do that? Through media, information, publications, websites, etc., etc. Conferences are also an important or useful element. A second goal is consultation. That can be done through documents, permanent discussion fora. We see an example for that. Hearings and debates. And then training is another essential element. It's what we do here, but it's sort of constantly needed in an ETS since the instrument is constantly evolving. And one aspect that should not be underestimated when introducing an ETS is that you're confronting the regulated entities, the companies, with something that is new to them, that is not anchored yet within the company structure, and that has to be established so they recognize it as an important instrument or something they should be aware of, and they build up the capacities. That's why training is so essential. Training is also a constant task because we have fluctuation, of course, and people who we have 25 years of operation in the EU ETS, and when you begin your career today, then a lot is new to you. So training is essential. Okay, whenever I click forward, I'm very sorry, it jumps like 5 times. So how is it done in the EU? We have this formal process in the EU, and the EU for that maintains a system for stakeholder engagement, and they have this have your say and calls for evidence. Have your say is a central online platform for stakeholder engagement, where you just can go online and see these calls or have your says. And a call for evidence is a very streamlined type of document that is then published on Have Your Say. There are 2 forms how this can be used. One is for feedback, so this is more for general views on the document that is presented, and the second option is a very formalized input based on these documents, and where you can add also specific questions. This Have Your Say process with its call for evidence. Thanks. Okay, thanks. Usually takes 12 weeks, such a process. Here is an example from last year. Public consultation on the ETS review. Everybody, or not everybody, but all ETS experts and professionals are currently waiting for the 15th of July, when the Commission will present their proposal for the review of the system, because that will shape the debate. What we are expecting is a proposal of maybe 20 pages, and we are expecting a so-called impact assessment that assesses all the different consequences of the system. It is being rumored that this time the impact assessment will be more than 1,000 pages long. AI helps reading everybody today, but it is really massive. For the last year we had or 2 years ago we had the 2040 target that was proposed also in context of updating the NDC.
There we had 600 pages, now we have 1,000. So there's this web platform, and that is very structured, such a call for evidence, political context, evaluation, problem definition, and then on objects and policy options, if you participate, you can list the most important issues, or they are listed and guide the discussion, where then you enter your comments as a stakeholder, and you also comment on likely impacts in all categories, like environmentally, on competitiveness, employment, etc. Stakeholders here are companies, associations, and also individual citizens. As an EU citizen, independent from which country I am, I can comment on any political process that works like this. It's very, you can then look through all these results, which is a bit complicated, but the EU assesses this and publishes a summary report, and these reports then are very useful. So this is a component of regulation that creates a very structured feedback and is open to everybody. When you are thinking of setting up something like that in Thailand, and you want to save some work, I recommend to look into the so-called better regulation toolbox that the EU has. The link is also on the slide, where 5 tools are for implementing stakeholder engagement are described. So how to establish a strategy, how to consult stakeholders, how to conduct consultation activities, also on how to analyze data, and then some general cross-cutting measures. So this is like a playbook that can be used and is available. Are there questions on this process in the EU? Because otherwise I'd move forward to Germany. Okay, in Germany we have stakeholder consultations in the legislative process. I assume there's something similar in Thailand also. In Germany it's called association participation. So in order to assess the consequences of a law, and in particular the costs on the economy, the responsible federal ministry obtains information from associations and NGOs. Associations usually complain about this process because policymaking is happening under such pressure that the reality is sometimes they receive the request for association participation on Friday night with the deadline until Monday morning. But on the other hand, associations are very well organized, they expect this, and it's just their job. So they don't like to do it over the weekend, which is the worst case, but happens actually. But anyway, there is a form of bringing associations in. Why is there so little time for that? Because within the government there are usually such long discussions, because in our system the responsible ministry, often the Ministry for the Environment, has to consult with other ministries, and they need to find an agreement within the government, and that often takes very long. And then the parliament can also have public hearings of experts and stakeholders.
An interesting thing is that Germany participates in the Open Government Partnership. I don't know if Thailand is part of this international partnership, but since Germany participates in this partnership, all the opinions that were obtained in this association participation have to be published. So that is, again, a degree of transparency, because there is heavy lobbying involved, of course. And at least we have transparency over the inputs and positions. And I think since it's an economic distributional question that the ETS is about, again, transparency is important in many ways that we already touched upon. Federal states in Germany, we have 16 of them, are also involved with often individual programs for their industries. They are closer to their industries. They maintain close ties. Most emissions in Germany are in one state, North Rhine-Westphalia. That's like the industry heart of Germany. So this state is particularly active in stakeholder engagement. Other states tried things like trading simulations or an internet information platform, things like that. And then there are many other activities, like from business associations who create or organize conferences. Some have their own specific working groups. Usually the larger industries all have their individual ETS working groups, and so they have where the companies that are members to an association can participate, and this helps to bring information further down to the companies and get them into the discussions, and also create a sense of ownership for individual companies. Yeah. And of course, internal training with operators are then very hands-on and very practical. So 4 key lessons, I would say, generally from stakeholder engagement. It is important to plan ahead and create this sense of ownership when introducing an ETS. Second is to target the approach, because the concerns of different groups, but also their degree of being affected by the instrument or involvement differs very largely. So that requires the targeted approach. Transparency is, as I said, it's throughout all elements of an ETS design, and also stakeholder engagement serves a very important function here. And then continuity is maybe the aspect that you would not initially expect under in this list of most important elements, but the one mistake would be to say, okay, we engage stakeholders, we organize a workshop because we have a new ETS, and then we set it up and then it runs. And that is a misperception, because these systems, in reality, they need constant change and tweaking and updating of rules. In implementation, all the time, the government and the implementing agency will identify that some regulation or some specific rule doesn't work as it should, or there is something that is not clearly defined, etc., etc. So operatively maintaining such a system is a process that
requires continuous updating, and this should be done in a dialogue with those affected, because from the companies affected, the government receives the information of what's not working right. Yeah. So continuity, I would say, if you think of setting up a stakeholder engagement process, plan it as a standing feature of the ETS. And now I'll talk a bit about informal stakeholder engagement in Germany. As mentioned before, we have a working group on emissions trading to combat the greenhouse effect. AGE is the name, and Leon and I are members of the secretariat to this group. Leon joined, I think, last year or 2 years ago. I myself am a bit of a veteran or a dinosaur there, because I've been in that group for 11 years, not 11 years, but since 2011. And so I'll talk a bit about this experience in that group. So AGE is exactly this, has this permanent character. It's a permanent stakeholder consultation that's concerned with all questions of emissions trading. It has been established by the federal cabinet in October in 2000. So system was operative since 2005. You see, this was established in the very beginning when it was clear that such a system, an ETS, should be established. And it also proved important that it had the backing of the cabinet, that it was really from the highest level and a clear signal politically that this is a process that is taken serious. Therefore, it's also financed by the Ministry of Environment and also by the companies. So financing works that way that the government pays, the government and companies pay equally. Companies pay an annual membership fee, and the government, I think, doubles that amount. For a secretariat that prepares the sessions, for organizing meetings and meeting rooms, etc. In the secretariat, we have two kinds of staff, like those who organize rooms and meetings, etc. I'm chairing a working group, so I'm working at the expert level there. So planning the agenda and moderating these meetings. Currently, we have 80 members in AGE, and they come from most from companies and business associations. We also have environmental organizations there. The number is small, with 3, because not because they are not allowed, they're very welcome, but there are not many environmental organizations that have the capacity to deal with the ETS. It's a very complex system on the one hand, and these organizations are not so big and have a lot on their agenda. To support them, the participation for environmental organizations is free. So companies pay, NGOs don't. And then we have governments, agencies, we have ministries, different ministries. It's not only the environment, but also economics. The Ministry of Finance, because CBAM runs under the Ministry of Finance, but the Ministry of Environment has the lead. And then there are also representatives of federal states involved. The reason for that is that the individual installation that is regulated under the ETS
gets their permit to operate at state level. So that's the involvement of federal states that we have. This group has a couple of principles that I recommend. One is support. I said it, government finances it, and the private sector co-finances it. So everybody who is in this group puts something on the table in terms of euros, and that's also a form of commitment. Particularly in times of economic crisis in the industry, as we have it at the moment, this is it's not given that companies spend that. Yeah? Another principle is capacity building, so the commitment to use this group as a vehicle to actively provide information from the government side. And the maybe most important principle is, I was talking a lot about transparency in my presentations. Here we have no transparency for the public, so that's a big exemption. This group works under Chatham House rules, so it's confidential what is discussed in the meetings, and you also don't see quotes from the meetings on LinkedIn or other social media or in the expert media. So everybody really adheres to that, and there was only one member who ignored that, and that person was then had to leave the group. Yeah. So being strict about principles helps, but these Chatham House rules, they have to have a very open discussion. They give the government a degree of freedom because you can also, as a government official, talk openly to a certain degree. This always has its limitations, but talk quite openly because you know you're not cited. There's also no public protocol. Yeah? And also representatives of companies can talk more openly. So how is this established? We have a secretariat with staff from industry and research institutes. So regard the secretariat not only as an organizational function, but something that brings a capacity within that consists of experts. Yeah? It is chaired by the Ministry of the Environment with others involved. We have 7 to 8 meetings so far, and in December, here this slide is a bit outdated, we celebrated the 200th session of the working group. Every meeting is 2 days, so on, I think I have a slide on that. And then we sometimes have, I know it's down here, yeah. So these meetings are 2 days. We have a plenary with maybe 60 people joining, and the plenary session is 4 hours always. It has one big focus topic, and then we have a report from the ministry on current developments, and discussing them is also usually takes a lot of time. So 4 hours for that, but very early in the establishment of this group, it turned out that this is not enough. It was actually the group very quickly became almost unable to do its work because the discussions were so many, and that's where I'm thinking of our exercise that we had here, that they established sub-working groups. So I chair the sub-working group on the ETS 1, then there is one on ETS 2, one on CBAM, one on operative issues where companies sit in, and one that deals with international issues. For a long time we also had a legal sub-working group that is now been integrated. Yeah.
yeah, it's the most important forum on emissions trading in Germany. It's a central platform, and initially the discussions were pretty much like what we did, generally on design and implementation. And over time, it became more on continuity, expansion of the system, and the consequences of implementation, particularly competitiveness. Now I'm changing subject. The German Emissions Trading Authority, they also have a number of activities regarding stakeholder consultation. Of course, communication is very important. A website is standard, publications also. What I would highlight are their FAQs, because in actually doing MRV work, for example, so many questions come up, and we have very, very long FAQs by DIST, the authority, that answer so many questions. And without these FAQs, you cannot perform many MRV tasks. And therefore also their mailings and a hotline are important. The third thing that falls in this are workshops. DIST workshops have a very, very high attendance because their operators know that they get first-hand knowledge on their actual operative questions. Yeah. Other elements like website, etc., are a bit more standard. So if you look at the target groups for external communication of this, of course you have general public and the media, other stakeholders, but 90% of the activities of the authority is concentrated on operators. So that is where the focus is necessary. So I'm done with that, but what's the time? Yeah, good. Since I said I'm a member of this secretariat of our working group in Germany, I thought I could offer you this secretariat service for a little thought experiment. And therefore, I would like to do a little bit of an interactive exercise. Could we have one flip chart? If we think of establishing, let's for a moment say we establish the Thailand working group on carbon emissions trading. I would like to ask, because as a secretariat, I always run back to the government and I propose the agenda, but then they have their own thoughts. And we also invite our members to contribute to the agenda. So if we think of planning the first meeting of the Thailand working group on carbon emissions trading, what should be on the agenda? I have a couple of questions here, probably because agenda is topics, but when I ask this question, usually the first thing is, yeah, what should be the mandate, and who should be the chair of such a group, and who should be members. So, yeah, I'd invite you to make a couple of statements, because we need to plan a meeting. We don't have a lot of time. This is always the case when we have an ETS. Time is running out and the meeting is approaching fast. So I'm open for inputs.
Maybe can I have a question about the work of the working group for the German case? It sounds to me like this group is like acting as the forum for decision making, or is it just a forum for discussion and? Very good question. That's one feature I need to write it on the slide. This group does not take any decisions. And that is liberating that group from, in a certain sense, because it's really a forum for exchange. It's not a formal decision-making body within the ETS architecture. So the ETS architecture will be decided by the desk, the government agency that's responsible. Yes, the government, they do their work, but the government do their work in a continuous, organized exchange with the stakeholders. And that is what this group is for. And then what's the results of that working group? How do they, is it like they provide decision and a decision suggestion in list to and submit to the government, or just exchange, and then the government, which are the representative in the group as well, take whatever they want from the forum, or? Yes, but it's not, so the government is represented by the head of a unit. So at a very high level, and he chairs the session of the plenary. It's going to be like the head of DCCE is going to be that, right? DCCE is not ministry, but implementing agency, right? No. DCCE is ministry? It's part of the ministry, but it's control the climate change policy of Thailand. Then DCCE would chair. Yeah. Okay. And I lost my train of thought, so I'm confused. So in Germany, we have the Federal Emissions Trading Authority, which is commissioned, which is a government authority, but the ministry is their boss. And the Emissions Trading Authority participates with several members in this group, but you have the ministry at the level of a head of a department represented there, not listening, but in charge of this process. So do this working group have to reach a decision on things? No. Just exchange of idea and then conclude like this. These are the list of ideas that have been exchanged, or is there any better conclusion than that? No, there is no real conclusion. There is a protocol that's shared with everybody, but the government sits there and says, these are the developments we currently have. They present that, and the stakeholders have the possibility to directly engage in discussions on that. And that is enough. No. It's discussion. Yeah. So we have a very big plenary, usually in such a U shape, and everybody is allowed to discuss or make an argument or say, I think you're plain wrong with this approach. There's no conclusion, but usually the government... You can comment, you can provide suggestions. Yeah, the government would often say, okay, I take this question with me and hand it down to somebody in the government who will look into this. Yeah, or companies their positions are also contested. Yeah, so a company, if they constantly claim, oh, these are too high costs, etc., then the government would probably say,
okay, in the next session, present us an analysis of this, and then we'll discuss it. It's a 4-hour session, so we have only one focus topic. So if that focus topic, for example, is carbon leakage, we have 2 presentations and we have 2 hours for that. So it's a really in-depth discussion. Yeah. Any example that is can you provide me as an outcome of this? Maybe just sum up idea from this working group and is actually exposed to the government and yeah. So in the last session we had 2 weeks ago only, in my ETS 1 working group. So that is, I'm not government and I chair it, but government is always presented in these expert groups. We discussed the revision that is coming up, and we had inputs from market analysts, from a research institution, from the industry, several industries. So you give everybody the opportunity to very substantially present their views or concerns, and then you discuss them. And on the next day, this is also a 4 hours meeting, often with no break. And on the next day, I, as chair of this group, summarize the discussions in the plenary. So that is sort of bringing everything together to a result. And then sometimes companies or participants would raise their hand and comment and say, yeah, but, or I want to comment. So we try to lead discussions that we somehow can sum up and identify the most critical arguments, yeah? But it's really a, if you will, deliberative process. Okay. I think we can go ahead with the exercise. If you want, if somebody wants to put something on the agenda, if we don't have to do it. Yeah. So what's the question? I would say if you think of such a working group in Thailand, which mandate should it have? Or do you think you need such a group at all? Maybe we do a quick raising hands. Who is in favor of a stakeholder group? I just have a question to Okay. DCC. I think you have quite a number of working group, no? Maybe you could also share. อ่าขอตอบเป็นภาษาไทยแล้วกันนะได้อธิบายให้เข้าใจ ได้ คือถ้าคือ ETS ของในประเทศไทยเรายังไม่ได้มีการเริ่มดำเนินงานนะคะเพราะว่ามันอยู่ระหว่างที่เรากำลังทำเรื่องของพรบอยู่ซึ่งถ้าพรบออกมาเนี่ยมันก็จะมีการกำหนดหน้าที่ตามในหน้าที่ตามบทบัญญัติของในพรบอยู่แล้วซึ่งตอนนี้พรบกำลังอยู่ในขั้นกฤษฎีกาแต่โดยการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอะค่ะอย่างสมมุติไม่สมมุติคือจริงๆเนี่ยมันจะมีสมมุติเรื่องไม่ใช่สมมุติขอโทษเช่นเรื่องการเก็บการปล่อยค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็คือกลุ่มของที่ดำเนินการเรื่องบัญชีก๊าซเรือนกระจกแล้วก็อย่างมีการดำเนินงานเรื่องของการติดตามประเมินผลการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยค่ะก็จะมีคณะทำงานมันจะเริ่มต้นจากคณะทำงานคือworking group ของ
ด้านข้อมูลบัญชีการ์ดกับผลลดการ์ดอันนี้คือของระดับประเทศซึ่งคณะทำงานเนี้ยก็จะประกอบไปด้วยมีของกรมของ DCCE แล้วก็จะมีผู้แทนหน่วยงานที่เป็นโฟกัสพอยต์หลัก5สาขาพลังงานขนส่งเกษตรIPPU แล้วก็ของเสียร่วมอยู่ใน working group นี้ด้วยซึ่งก็จะรายงานผลการปล่อยก๊าซการลดก๊าซอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอจาก working group ซึ่งได้ผลมาแล้วได้ผลเบื้องต้นมาแล้วเนี่ยค่ะก็จะต้องเอาเข้าที่ประชุมของคณะทำงานนี้พอเข้าคณะทำงานนี้เสร็จก็จะต้องส่งผลไปนำผลเข้าไปของคณะอนุกรรมการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมพอไปถึงคณะอนุกรรมการพอผลผ่านคณะกรรมการรับรองผลแล้วอะค่ะพิจารณาแล้วเนี่ยก็จะไปถึงกับคณะกรรมการนโยบายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมหรือกนพ.อันนี้ก็จะมีท่านนายกหรือท่านรองนายกเนี่ยเป็นประธานของคณะกรรมการนั้นแล้วสุดท้ายผลที่รายงานเพื่อรายงานรวบรวมผลการดำเนินงานทั้งหมดเนี่ยค่ะจะส่งไปที่ต้องผ่านคณะรัฐมนตรีเพื่อส่งผลไปที่ UNF ที่เป็น4อันเนี้ยเป็นอันที่บอกเนี่ยค่ะมันจะเป็นตัวอย่างเรื่องผลของข้อมูลการปล่อยก๊าซการลดก๊าซส่วนการดำเนินด้านอื่นอย่างเส้นที่ต้องส่งตัวรายงาน BTR หรือการดำเนินด้านการเงินไฟแนนซ์อะไรทุกอย่างเนี่ยค่ะส่วนมากโครงสร้างเชิงสถาบันของการทำงานจะคล้ายๆกันอยู่ที่ว่าคณะทำงานแต่ละคณะจะเป็นคณะทำงานของเรื่องไหนมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องบริบทเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างเงี้ยค่ะแต่ละเรื่องยังไงอย่างเรื่องของการเงินเรื่องของตัวป่าไม้ก็จะมีอนุกรรมการอะไรของแต่ละเรื่องไปที่จะต้องผ่านเป็นภาพเป็นข้อมูลของระดับประเทศอะค่ะทีนี้นอกเหนือจากภาครัฐเนี่ยค่ะมันมี stakeholder อะไรในคณะทำงานที่เราเชิญเข้ามาร่วมเป็นจะมี โฟกัส point แล้วก็จะมีบางคณะทำงานจะมีเป็นอย่างอาจจะเป็นที่เราดำเนินสภาอุตสาหกรรมสภาของการค้าไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะปูนเขาเรียกอะไรนะสมาคมปูนซีเมนต์อย่างเงี้ยค่ะจากภาคเอกชนแล้วก็อย่างของถ้าเป็นเรื่องเกษตรก็จะมีทางแบบแต่นั้นก็อาจจะเป็นหน่วยงานหลักของกรมการข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะมีอย่างสภาที่ใกล้ชิดก็จะมีสภาอุตสาหกรรมปูนอะไรที่จะเป็นอาจจะเป็นการที่เขารวมเป็นอันนั้นมันจะใช้เรียกว่าคณะทำงานเป็นสภาอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาก็จะทำงานร่วมกันกับโฟกัสพอยท์ที่เป็นหลักของแต่ละเซกเตอร์อยู่แล้วแต่ทีนี้เราเชิญเขามาเป็นคณะทำงานหรือคณะกรรมการในการให้ความเห็นด้วยค่ะเพราะว่าเวลาดำเนินงานโครงการของที่กรมดำเนินงานนะคะเวลาเราจะมีการประชุมเพื่อเราฟังความคิดเห็นแล้วก็มีโฟกัสกลุ่มถ้าโฟกัสกลุ่มเนี่ยบางทีอาจจะเน้นลงไปในแต่ละเซกเตอร์แต่ละเรื่องอย่างอาจจะเป็นเรื่องเมทโอโลจีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตอนนี้อันนี้แชร์ก็ได้ว่าอย่างที่ของกรมกำลังดำเนินงานอยู่ที่เกี่ยวข้องกับ ETS ที่ตอนนี้ทำอยู่ก็คือทำตัวกำลังพัฒนาตัวระบบการรายงานของนิติบุคคลเพื่อรองรับนิติบุคคลภาคบังคับภายใต้หมวด 6 ของพรบอะค่ะซึ่งมันใช่ไหมคะตอนนี้ที่เราทำก็คือว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลเพื่อให้นิติบุคคลเนี่ยสามารถรายงานข้อมูลเข้ามาที่กรมแล้วก็ถ้าตัวระบบอันนี้เสร็จนะคะมันก็คือจะเป็นตัวข้อมูลเพื่อส่งต่อไปเพื่อใช้ใน ETS ค่ะแต่อันนี้กำลังอยู่ระหว่างที่เปิดรับฟังไม่ใช่เปิดรับฟังคือมีประชุมไป2 ครั้งแล้วครั้งแรกเนี่ยประชุมกับหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องที่อาจจะมีพพ.อบก.อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เกี่ยวข้องกันนี้กรมโรงงานอุตสาหกรรมที่เชิญไปเพราะว่ากรมจะต้องเชื่อมโยงข้อมูลที่มีสถานประกอบการนิติบุคคลเนี่ยรายงานข้อมูลของแต่ละสถานประกอบการเข้ามาอยู่แล้วหรืออย่างมีของเซตด้วยของตลาดหลักทรัพย์ที่อาจจะต้องเชื่อมโยงข้อมูลกันอันนี้ค่ะไปครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยมีการประชุมคือเชิญนิติบุคคลที่เราคาดว่าเขาจะเป็นกลุ่มแรกๆที่จะต้องรายงานแน่ๆจะต้องรายงานแล้วก็มีส่วนในของการทำ ETS เนี่ยค่ะก็คือเชิญมาร่วมแล้วก็รับฟังความคิดเห็นว่าโดยตัวระบบแล้วเขามีความคิดเห็นยังไงว่าจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาข้อมูลมาแล้วก็กำลังดำเนินการพัฒนาระบบอยู่อย่างเมื่อวานก็คือเพิ่งไปประชุมกับอบก.ของอบก.ก็คือเราจะเชื่อมเรื่อง verifier ค่ะซึ่งทั้งหมดอะค่ะที่ทำตัวระบบรายงาน GHG reporting เนี่ย
ก็คือมันจะตามหมวด6ของพรบก็คือพยายามดำเนินตามนั้นเพื่อเป็นกรอบแล้วพอมันได้ข้อมูลจากที่ระบบตามหมวด6นี้มาค่ะมันก็จะมีข้อมูลเพื่อไปซัพพอร์ตในการที่จะไปคิดเกณฑ์หรืออะไรดูเพราะว่าจริงๆเพราะตอนนี้ที่กรมมีการศึกษาข้อมูลมาของการทำระบบรายงานกับตัวระบบ ETS เบื้องต้นแล้วแต่ว่าทั้งหมดมันก็คือมาจากการศึกษาข้อมูลก่อนเรายังไม่รู้ว่าพอนิติบุคคลกรอกข้อมูลเข้ามาจริงๆอะค่ะข้อมูลที่ได้มันจะเป็นยังไงก็ตอนนี้ที่ได้มาก็คือมีกลุ่มนิติบุคคลหมายถึงว่าสถานประกอบการกับนิติบุคคลนะคะประมาณสัก50ที่จะมาร่วมแบบร่วมกรอกระบบร่วมกรอกข้อมูลผ่านระบบตัวนี้อยู่แล้วเราก็จะมาดูว่ามันข้อมูลที่ได้เป็นยังไงค่ะอันนี้คือเบื้องต้นที่น่าจะเกี่ยวกับแต่ว่าในของอันนี้ยังไม่ได้มีจัด working group หมายถึงว่าไม่ได้ตั้งเป็น working group คณะทำงานอันนี้นะคะเป็น consultation เป็นใช่ค่ะเพราะวันนี้มันเป็นโครงการอยู่แต่จะมีคณะกำกับโครงการอันนี้อยู่ค่ะก็จะมีหน่วยงานเข้าร่วมเลยค่ะฝ่ายเลขาเป็นกรมโลกร้อนฝ่ายเลขาเป็นกรมค่ะประธานเป็นท่านอธิบดีของคณะกำกับโครงการแต่ก็จะมีของกรมธุรกิจการค้ากรมโรงงานอุตสาหกรรมการไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราคิดว่าจะต้องดึงข้อมูลมาก่อนเข้ามาก่อนค่ะแล้วก็แต่นิติบุคคลเนี่ยก็มีการประสานงานโดยที่อาจจะเป็นแบบเหมือนนอกรอบอะไรอย่างเงี้ยมีนัดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่านิติบุคคลก็จะค่อนข้างสนใจก็จะถามว่าจะเริ่มดูระบบเริ่มกรอกได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะนี่เป็น pilot testing เหรอคะที่บอกว่า50ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราจะดูด้วยว่าอย่างข้อมูลเรื่องอย่างของที่เราคุยกันเมื่อวานเรื่องของสโคปการรายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากดูด้วยว่ามันจะต้องมาไงเพราะว่าเวลาที่ทำระบบจริงๆการรายงานข้อมูลอย่างเงี้ยมันจะมีความละเอียดถึงว่าแต่ละสถานประกอบการอาจจะเก็บหน่วยของตัวข้อมูลอย่างเงี้ยก็ไม่เหมือนกันเราก็จะต้องมาดูว่าระบบก็ควรจะต้องเปิดแล้วก็ยืดหยุ่นได้พอสมควรค่ะเพราะว่าข้อมูลค่ะขอบคุณค่ะ Okay, thanks a lot. Also helped me to hear how much is going on, and I hope that this presentation of how we do it in Germany was inspirational for your further plannings. I think we are through with time, aren't we? We have one more question. Yeah. Thank you, but I would like to discuss in Thai. คือพอดีเมื่อสักครู่ค่ะเหมือนกับว่าจะเน้นไปที่ระบบการรายงานสถาบันรับรองมาตรฐาน ISO ค่ะซึ่งจริงๆก็คือจะเป็น player หลักใน MRV แหละแต่ว่าประเด็นที่สนใจอะค่ะก็คือจะไม่ได้อยู่ในพาร์ทของ MRV นะคะแต่จะอยากทราบถึงความคืบหน้าในส่วนของทาง ETS นิดนึงค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบแนวทางในเรื่องของการกำหนดแคปก็ดีหรือว่ารูปแบบของการซื้อขายสิทธิ์ก็ดีหรือในการกำกับดูแลพวก market oversight ที่อาจจะมีการจะต้องออกเป็นแบบเขาเรียกพวกกฎหมายหรือลำดับขั้นตอนในการทำงานกับเรื่องของผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมอะไรเงี้ยค่ะพวกนี้เองเนี่ยความคืบหน้าเองมันอยู่ในเฟสที่เขาเรียกไงที่จะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่แบบใกล้จะสามารถที่จะนำมาใช้เป็น Thailand ETS หลังจากที่พรบประกาศแล้วหรือยังอะคะอันนี้จริงๆที่การดำเนินงานของกรมอะค่ะตัว ETS จริงๆอาจจะเรียกว่าเป็นเฟส2ต่อจากที่อันเนี้ยที่ตอนนี้ที่กำลังพัฒนาระบบรายงานอยู่แต่ว่าทั้งความตั้งใจจริงๆแล้วก็กรอบเวลาการดำเนินงานของกรมที่ตั้งไว้ก็คือทั้งระบบรายงานแล้วก็ที่จะต่อไป ETS อะค่ะมันจะน่าจะต้องเสร็จควบคู่กันไปกับตอนที่ประกาศพรบเพราะว่าพอพรบประกาศแล้วอะค่ะมันจะต้องมีตัวกฎหมายลำดับรองกฎหมายลูกมารองรับเขาเรียกอะไรหน้าที่อำนาจของรัฐอีกค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่า ETS เนี่ยเดิมจริงๆแล้วอะค่ะจะมีทางกองของคุณวิศรุตนะคะอีกกองหนึ่งกองยุทธศาสตร์เนี่ยเขาทำศึกษามาคร่าวๆแล้วที่มีการศึกษามาคร่าวๆว่าตัวเกณฑ์ตัวอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเท่าไหร่ค่ะก็คือมีแต่ว่าถ้าเกิดว่าที่ของระบบ ETS เลยตอนนี้ก็คือเลยอยากดูข้อมูลของนิติบุคคลที่จะรายงานเข้ามาในระบบเนี่ยค่ะเหมือนเอาที่ตามเกณฑ์ใช่เหมือนอยากลองเก็บข้อมูลไม่ใช่ลองเลยล่ะอยากได้ข้อมูลมาแล้วลองดูว่าเพราะว่าเทสโชจากที่ศึกษามาที่ว่า 25,000 เลยจริงๆอ่ะมันก็อาจจะมีจริงๆแล้วพอจะเริ่มดำเนินงานมันอาจจะต้องมาดูตัวข้อมูล
กันอีกทีหนึ่งจากที่นิติบุคคลรายงานว่ามันจะใช้วิธีไหนหรือจะใช้การกำหนดเกณฑ์ยังไงอะค่ะ So this kind of question and this kind of answer by a government representative is what we have in this group in Germany permanently. So it is sort of, this was also, besides the content of your question, this was a very good example for how we use this group, because our stakeholder group means that you have direct access to the regulator and ask, how is the process going? Where is this standing? How are you going to organize this and that? And often in the discussions, then government officials would say, okay, yeah, let's do it this way or that way, etc. So I think this was quite a good example, and also to wrap it up. I think we're through with this session. I hope it inspired your further considerations. Yeah. May have one. Yeah, of course. Sorry, I don't want to stop the discussion. สิ่งหนึ่งผมไม่แน่ใจนะฮะแต่อันหนึ่งที่รู้สึกตอนที่ฟังทางสสอธิบายทาง DCC อธิบายเนี่ยคือรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับ working group ที่โฟกัสข้าราชการหน่วยงานต่างๆถูกไหมฮะและถ้าจะมีคนนอกราชการก็คือจะเป็นฝ่ายอุตสาหกรรมและแต่ดูเหมือนไม่แน่ใจว่าภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องซึ่งกว้างไปกว่านั้นแน่นอนอุตสาหกรรมเป็นส่วนสำคัญราชการสำคัญในกระบวนการทำงานแต่ว่าถ้าเทียบกับระบบนี้เนี่ยมันขอบเขตมันจะกว้างกว่าแล้วก็การยิ่งผมเข้าใจว่าข้อสำคัญหลักของวิธีของอันนี้ก็คือการที่ discussion ทั้งหมดเป็นความลับในความหมายว่าจะไม่มีการบอกว่าใครเป็นคนพูดอะไรเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมที่เข้ามาเป็นผู้แทนสามารถคอมเมนต์ราชการได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะย้อนกลับไปหาอุตสาหกรรมตัวเองหรือ NGO ถ้าเข้ามาก็สามารถคอมเมนต์ได้ซึ่งผมว่านั้นเป็นข้อเด่นสำคัญของระบบของเยอรมันนี้ใช่ส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นในรายละเอียดในเชิงเทคนิคก็อาจจะทำแบบนั้นได้แต่ว่าอันนี้ดูเหมือนจะเป็นเป้าในเชิงภาพใหญ่ของนโยบายการดำเนินกระบวนการทำงานของนโยบาย climate change และหรือนโยบาย ETS ของประเทศทั้งหมดเนาะใช่ประเทศไทยดูเหมือนจะโฟกัสตรงที่เป็นการใช้ประชาพิจารณ์ระบบประชาพิจารณ์โอเคครับ You hear what she said? Yeah, I heard what she said, but I don't understand Thai because the transmitters didn't hear it. In our case, it seems more like the government reach the conclusion first, and then go after that have a public hearing and or look into the details on how to implement it. Broaden idea from public first, and then add information to the government who hosts for decision making. I think. Yeah. I think like this one okay. Yeah. I mean, every government is sovereign, and every country, and everybody should do it their way. So I'm not saying this is the best way, and it was just meant to give you an example. And sometimes examples are inspirational, and everybody draws their own conclusions. Yeah.